Mendengkur adalah salah satu kelainan tidur yang terjadi karena posisi lidah di bagian belakang dalam mulut yang menyebabkan daerah di sekitar tenggorokan menjadi tertutup. Jika daerah tenggorokan tersebut ditimpali oleh pangkal lidah, maka keluar masuknya udara pada ruang yang sempit tersebut menyebabkan getaran dan mengeluarkan bunyi. Sederhananya, suara dengkuran disebabkan oleh penyempitan udara yang terdapat dalam tenggorokan maupun hidung yang dialirkan melalui oksigen yang masuk dalam tubuh. Jika udara yang Anda hirup tidak bergerak bebas melalui rongga hidung, maka akan menimbulkan suara dengkuran yang keras. Berikut adalah beberapa tips untuk menghentikan dengkuran hanya dengan mengubah sedikit gaya hidup. 1. Pertahankan berat badan dan diet sehat. Penambahan berat badan meski hanya beberapa kilogram saja bisa memicu dengkuran karena jaringan lemak di sekitar leher akan menekan jalan nafas dan mencegah aliran udara untuk masuk dan keluar dengan bebas. 2. Usahakan tidur dengan posisi miring. Cobalah tidur dengan posisi miring daripada telentang. Saat tidur telentang, lidah, dagu dan jaringan lemak yang berlebih di bawah dagu bisa rileks dan melancarkan jalan nafas. Tidur dengan posisi telentang mencegah semua itu. 3. Berhenti atau kurangi kebiasaan merokok. Asap rokok mengiritasi lapisan rongga hidung dan tenggorokan yang menyebabkan pembengkakan dan peradangan selaput lendir. Kalau saluran hidung menjadi sempit, maka akan sulit bernafas melalui hidung karena aliran udara berkurang. 4. Jaga kebersihan hidung. Hal ini dilakukan agar kamu dapat bernafas dengan baik melalui hidung, bukan mulut. Kalau kamu terserang alergi hidung, segeralah meminum obat atau gunakan semprotan hidung. Mintalah saran dokter kalau kamu terkena alergi atau kondisi lain yang mempengaruhi hidung atau pernapasanmu, seperti sinusitis. Kalau kamu sudah melakukan semua tips di atas dan masih mendengkur, sebaiknya kamu mencari pertolongan medis. Untuk beberapa kasus mendengkur, diperlukan operasi untuk memperbaiki masalah struktural di saluran nafas, seperti kelenjar gondok yang membesar.